Ял хуҫалӑх культурисен ҫӗнӗ сорчӗсемпе гибричӗсене техникӑна пахалаҫҫӗ, килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче йӑлана кӗнӗ уй кунӗ курав иртет. Вӑл хӑйӗн ӗҫне паян вӗҫлет. Кӑҫал унта Раҫҫейӗн 17 регионӗнчен хӑнасем ҫитнӗ. Тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Уй кунӗ курава Чӑваш Енре 2006-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн шайӗ, сумӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Кӑҫал ҫӗршыври 80 компани хӑйӗнпе паллаштарать. Вӑл шутра ял хуҫалӑх техники, удобрени, тӗрлӗ им-ҫам кӑларакансем, вӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсем. Кун пек выставкӑсем пире чӑн та кирлӗ кашни ҫулах. Эпир кунта ҫӗнӗ клиентсемпе паллашатпӑр, хамӑрӑн продукцине кӑтартатпӑр. Тӗслӗхрен паян хире тухрӑмӑр. Хирте эпир хамӑр техникӑна кӑтартса ҫынна тытса пӑхма май паратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсем хӑйсем валли тӗрӗс те тӗкел йышӑнусем тума пултараҫҫӗ. Трактор-комбайн ҫӗрӗ ҫинче кирлӗ ытти хатӗр туянас тӗллевпе килнисене кунта хапӑл тӑваҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра тӑрӑшакансем уй кунӗ курава кашни ҫулах хутшӑнма васкаҫҫӗ. Хамӑр коллективран чылайӑн инженери те килет, агрономи те килет тата пирпе пӗрле ҫамрӑк механизаторсем паян та улттӑн килчӗҫ. Пӑхса ҫӳретпӗр ҫак выставкӑра мӗнле техника кӑтартнӑ, ҫавна хӑшӗн техники лайӑхрах, хӑшӗн япӑхрах, ҫавна пӗрле сӳтсе яватпӑр. Вот паян та иртсе ҫӳренӗ чухне курчӗҫ хамӑр республикӑри Агромаш заводӑн тракторне бульдозер, гусеничный трактор. Может, пирӗн ҫак трактора илмеллеччӗ вӗт-ха теҫҫӗ. Вара сӳтсе яврӑмӑр та илес терӗмӗр, халь ҫав трактора илсе пырса параҫҫӗ ӗнтӗ. Патшалӑх тӑкаксен пӗр пайне саплаштарнине кура иртнӗ виҫӗ ҫулта республикӑра ял хуҫалӑх техникин паркӗ палӑрмаллах ҫӗнелнӗ. Пирӗн республикӑра ҫак техникӑна туянсан аса илтерсе хӑварас килет. Кун пекки вӑл пӗтӗм ҫӗртре мар. 40 выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе ӗҫлесен 45 процентне каялла тавӑрса параҫ. Ку тоже пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр эпир. Унсӑр пуҫне кунта тӗрлӗ делянкӑсем, тӗрлӗ вӑрлӑхсем хӑйсене пирӗн условисенче мӗнле ӳснине кӑтартма пулать. Тӗрлӗ удобренисем тата им-ҫамсем хӑйсен мӗнле ӗҫленине пӑхма пулать. Курав фермерсемпе хуҫалӑх ертӳҫисене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, пӗлӗве пуянлатма май туса парать. Хальхинче выльӑх апачӗ хатӗрлессипе, мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑхӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн уй-хирӗнчи сӑнав лаптӑкӗнче вара темӗн тӗрлӗ культура ҫитӗнет. Икҫӗр хӗрӗхе яхӑн сортпа гибрид. Хӑшӗ мӗнпе паха пулнине специалистсем тӗплӗн каласа кӑтартрӗҫ пухӑннисене. Курав ӗҫӗпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Нагоркин, Виктор Степанов.